tõesti meie kõrval teeb rohkem, kui ta tegema peaks, sest no, piisab ju ka sellest, kui elada lihtsalt oma elu ja mitte halba teha, aga et need on need inimesed, kes elavad nii oma elu, kui aitavad ka teistel veel toime tulla, nii et suurepärased inimesed. Tublisid inimesi tunnustab Elion.